Nuair a tha thu a' tighinn gu Taigh Chanaigh, tha thu a' tighinn suas an tunnel agus an uair sin tha Taigh Chanaigh dìreach a' nochdadh. 'S e rudeigin magical mu dheidhinn, chan eil fhios agam dè th' ann. 'S e latha gu math sònraichte a bh' ann, Ceangal Chaluim Chille an t-ainm a bh' air. Agus bha sinne airson a bhith a' coimhead air na ceanglaichean eadar na Caimbeulaich agus Canaigh agus Èirinn gu h-àraid. Bha Iain Latharnaigh Caimbeul den bheachd gur b' e Canaigh an dachaigh shamhraidh aig Naomh Calum Cille, agus bha sinne airson a bhith a' coimhead air an fhianais airson sin, agus chuir sinn cuireadh a-mach gu na daoine airson a' cur pàipearan a-steach, dìreach a' coimhead air sin, agus cuideachd ceanglaichean ciùil. Ceanglaichean ciùil agus cànain 's a h-uile càil eadar Canaigh, Alba, Èirinn, agus 's e latha sònraichte a bh' ann. Thàinig faisg air 60 ann, bho Alba, Sasainn, Èirinn, Canada, Stàitean Aonaichte, sa Ghearmailt, sa h-uile h-àite. Resurrection a bh' ann.